Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve htawˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve, a shu yawˇ awˬ to maˇ naˍ maˇ gawˬ tuˬ ve teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A naˍ a gawˬ loꞈ la leh awˬ hk'e naˍ la gawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, luˬ ve sheˆ ve, shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ leh g'a te cawˇ ve yoˬ le, g'a te cawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ tuˬ le k'o, daꞈ ve caˇ tuˬ g'a caˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'o hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve le k'o, ngaˬ hui lu hk'oˆ feˆ dawˬ ve le, lu hk'oˆ feˆ teˇ nyi teˇ hteꞈ teˇ hteꞈ dawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kanˉ te hui jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha naˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ hteꞈ dawˬ ve yoˬ. Hk'e teˇ yanˇ htaˇ mehˉ k'ai ve yoˬ.